So karon guys, mga antag ice cream kay perting inita. So gilaay man ta nga sige tag kaog ice cream. So sabay na mo ta mo lagpa do na ka BJ. So hapit doon na tala ka BJ. So guys, may lingaw so mo lang gibuhat. So guys, nanata doon sa balay lang BJ. Tanaw to unsay gibuhat nila BJ. So tara guys, kakaon. Muna yung gibuhat guys. Walang kubal nga dili mo ari kay Dito sa puno. Unsa tot? Unsa imtot na? Tang-tang. Natangtang? Daot. Nadaot. Sulod. Wati. Iso dawati? Daku ayo. Agoy, luya oy. dayon. Nag-order na kagkuan. Nag-order na kanipon. Agpareha sa kuha. Yung kagabi ako. Ha? Di ba pareha gabi eh. Yung ka-order ka tot pareha na ko. Ah. Nagal dito.